Hola, mi nombre es Liliana Silva. El día de hoy te voy a realizar un procedimiento llamado auscultación, ¿ok? Lo que voy a hacer es usar este instrumento que se llama estetoscopio para poder escuchar el aire en tus pulmones. Por eso voy a pedirte que tú inspires y expires de esta manera y botas el aire, ¿ok? Voy a realizar en 6 distintos puntos de tu cuerpo. Entonces voy a empezar desde el lado izquierdo, ¿ok? Ya, primero voy a comprobar que el estetoscopio funcione. Ok, vamos a empezar. Punto 1 izquierdo. Punto 2 derecho. 1 derecho. 2 izquierdo. 2 derecho. 3 izquierdo. 3 derecho. Ya para ir por tu punto te voy a pedir que mejor te subas el busto para poder revisar, ¿ok? 4 izquierdo. 4 derecho. Ok, punto 5. Y ahora vamos a realizar el mismo procedimiento en la parte posterior. Vamos a empezar por el lado izquierdo. Por favor, respira. Derecho. En este video vamos a hablar sobre la auscultación, sus pasos y cómo realizarla. Derecho. Eso tradicional.